Nkhani yomwe yavuta kwambiri ndi azimayi ndithu amene amasewera mpira wa miyendo kunoku ku Malawi akutiru the Scorchers amwene ya timu ndithu ya fuko ya mpira wa miyendo wa azimayi kunoku ku Malawi akupama anthu kunja kosati maseweraro kupuntha matimu nzonena kuti dzina kungokhala mkamwa ndithu mwa anthu aku Africa kukamba za Malawi chifukwa dzulo apamanthaso timu ina zimene zitu zapangitsa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika kuti abwere adzalankhulepo makamaka Kuwafunila Mafuno abwino anthu amenewa ndipoto anabweradi pa tsamba lake la mchezo ndi kudzalembapo mawu onena kuti congratulations Scorchers. Of course anadzavungapo ndi kuti zithu ziwenepo zosiyanasiyana za timu imeneyi ya Malawi ya azimayi amene akudoda chikopa ndithu mpira wa miyendo ndipo izi zinazapezeka kuti azipanga join ndi kuti ndi zimenenso analembaso Mtsogoleri Mutharika nawonso anabweranso pomweponso kudzalembapo akunena kuti Wafcon final, is that you? Congratulations to the Malawi women's national football team, the Scorchers, for reaching the final of the Women's Africa Cup of Nations currently underway in Morocco. Tonight is not just about the victory over Algeria, it is about making history as the first debutant nation to reach the final of this coveted continental tournament. Now, only 90 minutes separate us from claiming the ultimate prize in Africa women's football. Once again, congratulations, girls. Let's bring the trophy home that your number one fan awaits. Akunena rujoncho kunena kuti kodi final ya Wafcon ndiweyo ndikutha kuona choncho. Mafuno abwino ndithu makamaka kuti timu ya azimayi imene masewera mpira wa miyendo kuno ku Malawi Scorchers chifukwa chonotino yafika tsopano kumapeto kwenikweni kuti ikasewere gepu yomalizira yeniyeni kuti akatenga chikho cha mpira wa miyendo kunoku ku Africa ndipo mpikisano umenewu uchitikira ndithu ku Morocco. Madzulo amene tawinawa kumakamba dzulo limeneli sizoti ndekuti chipambano chimenechi cha Algeria ndekuti ndi chipambano chawamba chokha yayi ndichoonera kuti talembaso history pamene papa kuti ndifenso dziko loyambirira kukapeza kuti tukafika kuma finals koko pa tournament imeneyi mpikisano umenewu ndipo tikungotsala ndi mphindi 90 zokha kuti tsopano tikapeze kuti takawina mphoto yeniyeniyo ndithu kunoko ku Africa mpira wa miyendo wa azimayi ndipo kachikena zabwino zonse atsikana ndifuna mubweretse ndekuti chikho chimene chikunyumba ndipo fano wanu sapota wanu oyambirira weniweni number 1 ndizoti akuchidikirira chikho chimenecho kumatanthauza Mtsogoleri Mutharikawo ngati sapota oyambirirayo eti ayi nkhani ndi imeneyo zinthu za mtengo wapatali izo mukamaziona dzulo tikuti tapuntha Algeria ndipo guys timu iyi ndi ikukuntha osati masewera pano patili mu finals osangoti finals yokha tinapeza kuti tinapanganso qualify kuti tikhoza kasewera nawo tsopano World Cup amwene chikho cha pa dziko lonse lapansi tukalowa nawo kasewera nawo tsopano kudumpha kuno ku Africa nkupita kunja amwene tidzikaphushanaso ndekuti ndazungu kumpusha ndekuti mzungu kagwera ukoko madziwa kale padzata chinatabitha ndije nditemu achawingacha tusantha masewera ndi azimayi onena kuti mpira awete khangate kuti kaya menende kuti mena ankabadwa kaya pobadwa ndera nata kuwapatsa mpira nkuwapatsa mmanja kuti mpira umaonawo mpira nde wanu family imodzi koma mene akutikitiramo olo zigoli zimene tukamba za dzulo soforta winatu 3-1 dzulo koma zigoli kaya nziwilizo achinyanda kuti ndi amene wapazibalepa ndizoti ndi azimayi oti mwene ndi mapengolini amapanga represent nchifukwa keno mtsogoleri wa dziko anonoti sangokhala ya zimafunika motivation kwapanga motivate ndithu anthu amenewo ende nkhani izizi ndizonena kuti pamene akweza flag yathu chonje zabweretsa ma debate osiyanasiyana ena akunena kuti azimayi watachita bwino kusiyana ndi azibambo aja bwanji titenge ndalama tikhuthulire kwa azimayiwa ndalama zomwe zimapita kwa azibambo aja flames ya azibambo aja imangopala amwene ukatere apuntha zonena kuti ifewo tinaita usira kusapota ati kuli game ya Malawi ife zimatikhudza zimenezo
fati mazuzuni uri kumene wakangolusa utayapo nthawi yako kuonera mpira umene uja. Koma mpira wa azimayiwo anthu akumakhala asangalala madzulo game ikamamenyedwa kumakanda kuti anthu asonkhana malo amene amaonera ndi kuti mipirayi akanguchinja ndi kuti phokoso pena paliponse chifukwa chani azimayiwo atakuyimiratu akuyimira ndithu Malawi nchifukwa ndi kuti mtsogoleri wa dziko linanonanso ndi chinthu chamtengo patali kuti anthu amenewa ndafunire mafuno abwino. Nawo nkhani yonena kuti noti apase support player azionapo phindu lake maplayer namata akamaliza kusewera mpira akamazapanga litaya koma ndi kuti alibiretu kena kalikonse nde apatse nkone ndithu kantonyo kolongosoka anthuwa agwiratu ntchito yotamandika kuchoka pasi penipeni pa ground ndikukwera ndikumenya matimu onse kuwina kumakafika mwamba mwenimweni. Si chinthu chamasewera yayi, si chinthu chamasewera kuti maiko ochuluka kunoko ku Africa koma ndikukwanisa ndithu kubita maiko amenewo achina Zambia onse kwala alibe mawu akuti aneba anthu aku Zambia amayerekedwa kwambiri nkhani zoti noti akuti ife ndi extension yachani akuti yachipata ka ati kadziko kakang'ono Malawi so nchani kodi Malawi nchani chimene mungapanga kocholongosoka inakunthidwa ndi zoti Zambia ikuziwaso bwinobwino zoti Malawi mukhoza kumamenya flames ijatu yamuna ija koma naku azimayi kukhako kuchepa kwambiri ndi zonoti tinapuntha Nigeria Malawi yachita ndi these guys agwira ntchito yotamandika enda agwira ntchito yotamandika kantonyo kolongosoka adzira ndita kumeneko adzionanso kusintha fama kaka ketsa thukuta kumeneko adziona kusintha and kuti ziteke izi kwazi bambo kuja romata yako ndi ndalama umene kuchako osati kuti jani yayi timu ya Flames sinimaona yako phindu lake yayi sinimaliona ndizoti amangoti khumudwisa zoti kapena kumava zoti Flames inamenya ku finals African Cup of Nations kale akutero kaya ndiliti kale kwambiri inafeso tisanabadwe koma panopa ndalama zambiri kumakhutulidwa kumeneko tapeza kochi wina uyu tapeza kochi wina tipeza wakunja chabwino kumangopala no amene wamuzi azisewera ndi kuti maklabu omwewo azimenya achina TNM Super League azikamenya ku Bullets ku Wanderers kumeneko kupena adzika panga ndalama zawo koma timu ya dziko tateni titenge dziko region iyi ndekha timu yathu ya dziko iyi yazimayi Scorchers kukenya ndi zonena kuti amalimbikitsa ndi kuti yani khani zothamanga kwambiri ndipo amakathamanga kunja kama apanga support akanoti tili ndi ngati national pride ndekuti ndanthu amene amakathamanga kunja mipikisano yothamanga fanyani iwo acha amathamanga kwambiri ndi amaziwa kuthamanga kwambiri chimenecho chimene achitenga noti chida chathu chikhalechi chonotino pa market pa amakhaladera akatsatsano ku dziko lonse lapansi kuti international tili ndi anthu amene amathamanga ndi amawina ndeti kumene kucha makhawa panga support anthu amene the same kunokuso ndekuti tikuona kuti azimayi wanda amene achita bwino tili ndi matimu awiri amene amachita bwino ndi azimayi okhaokha mwene pali timu ija ya netball ya manja ija imene ija ndiye imaseweraso bwino Malawi netball chancha ya azimayi kuzabwiraso ndekuti chani iyi azimayi ya miyendo isa ndi agwira konse kumanja ali bwino kale kumyendoso ndekuti chani ali bwino azimayi omwewo ndi basi tingowapasa kaya tiyapatse osatiso titenge ndalama nkumakhuthira kwa azibambo abeneso simaonawo phindu lake yayi amangopindula iwaja kutenga ndalama kuyika m'matumba koma kuja kwasewera zopusapusa tikunotino azimayiwa ngofunika adamewala ndire ndekuti support tu yochuluka kwambiri kuti azita kumva kamapita ku African Cup kuje ku World Cup kuja azizuzunoti Malawi yonse rili pambuyo pathu ndipo ndi zimene kuti mtsogoleri wa dziko wapanga kuti adziwenso kunoti sakuyenda okha azimayi ngakhale president akumatha kuti kumaonera mpira wendi zimenezo akukondwera nazo ntchito zimene akugwira azimayi amene wawa. So well done, we wish you well the Scorchers. Kunena kuti you got our support, muli ndi support yathu ndithu ndipo ife tikhala kupatsani molalo imeneyo mpaka na kumapeto kwenikweni mukubweretsa chikhoje ndicho chikhoje muzibweretsa kale ife ndi tizoti chabwera kale tungodikirira kuti tsiku basi lochibweretsalo koma zoti chabwera rudziwa zimenezozo mupa manthaso Cameroon imene yobwera ifa kamenya Cameroon lomba mupa manthaso imene iyi muwina tikudziwa zimenezozo. So go for it menanenera amayi Gerald Mutale kaida akuti